E bon, se pa dozordi ki nou finn gagn bann konplint, les mo dir li. Depi kelke tan, ena bann konplint, li remont a lane 2015, pardon, nou pe gagn bann konplint, enn apre lot, kot pe fer bann lanket, e osi le rapor de Vélien ki finn fer bann lalimier lor sertenn pratik ki finn ena dan sa shelter la, san mansionn le non, hein. E donk, kan mo trouve mo pe kontign gagn konplint, e la, pli presizeman, e mo finn gagn enn let kot enn fi kaziman finn explike kouma zot trete, oubien plito kouma zot maltrete, kouma zot an danze dan sa bann shelter la, danze swa fizik, swa mantal, swa sikolozik, parski pa bliye, bann zanfan ki nou pe tire swit a enn emergency protection order de lamezon de zot paran. Parski nou pe dir, zot paran pa fit pou get zot, sa bann zanfan la, zot fami pa fit pou get zot, me ou realiz ou kan nou pe dir ki zot fami pa kapav get zot, me kan nou met zot dan enn place of safety ki lalwa demande, nou bizin asire ki sa place of safety la, li a 100% safe. Me si zanfan la mem nou pe doute li an danze, nou pa kapav les bann zanfan. Il y a rien de personnel, il y a aucune motivation, only lintere de nou bann zanfan de Moris, e sirtou bann zanfan de pli vilnerab ki vilnerab sa. Sa bann zanfan la, li tromatize, ke se swa zot gagn bann abi sexiel, fizik, moral, oubien zot dan lamizer, zot bann zanfan abandone. Me sa bann zanfan vilnerab koumsa la, ou krwar mo kapav ena enn dout dan mo latet, antan ki minis pou zanfan, les zot laba e dir, bon, les nou gete apre. Me non, mo pa kondann personn, ena bann lanket ki bizin fer, sa pou swiv so kour, mo pa kont personn, me a tout a sakenn ki pe pran responsabilite bann zanfan vilnerab de lil Moris, mo met zot an gard, get nou bann zanfan bien. Nou pran enn responsabilite, se pa enn alokasion mansiel ki ou bizin vize, se le bien-être de bann zanfan. Pou mwa, enn dimoun ki pran responsabilite enn zanfan dan lot, li ena doub responsabilite ki sa zanfan la bien. E mo finn tann bann komanter ki dir, wi, nou finn al tre tar laba e ki finn ena lapolis. Bon, se pa nou ki ena enn sitiasion parey. Nou, nou gagn enn variation order. La CDU inn gagn variation order de lakour de lil Moris pou sa bann zanfan la. Nou bizin exekit enn lord de lakour. Me kan enn dimoun pe anpes enn ofisie exekit enn lord de lakour, kan enn dimoun pe menas mo bann ofisie, kan enn dimoun pe agresif anver mo bann ofisie, mo ena enn devwar non selman mintnan protez sa bann zanfan la, me osi sa bann ofisie la osi. Se pourkwa ki lapolis finn sir plas, me selman pa finn ena okenn, kouma mo pou dir ou, fors ki finn servi, me sinpleman bann zanfan finn dakor pou sorti. Parski zot, dapre rapor ki nou gagn, se bann zanfan ki terorize, bann zanfan ki sou enn linflians de enn alleged, mo dir bien alleged, dimoun ki pe violant zot dan enn place of safety. Be li normal ki lapolis pou prezan e ki lapolis pou donn nou soutien e ki pou asire ki tou an sekirite. E du shelter, nou amenn bann zanfan a lopital pou fer bann medical examination e de la, nou met zot dan bann lezot place de safety. Evidaman, pou ena enn psychological follow-up, pou ena enn physical follow-up. E se pa zis sa bann shelter la, me nou pou get tou bann shelter de lil Moris pou asire ki nou bann zanfan bien atraver lezour, parski se pa ki, kouma dir, nou nek ena ale, nou ferme. On va jamais faire ça avec les enfants. Deza ti ena enn relocation plan. Par rapor o deziem shelter, seki nou fer, se kan nou aprann lirzans, an tout irzans, nou finn fer bann plas dan nou bann shelter du gouvernman mem pou koumanse, parski nou deza finn koumans enn decrowding dan nou bann shelter, e la nou finn pran sa bann zanfan la tanporerman, me an mem tan nou finn get tou bann lezot shelter de lil, kot tou, hein, tou ki anrezistre, ki safe place du minister, e nou pe plas bann zanfan la dan bann diferan shelter. Sa se an irzans. Biensir, pou ena enn plan, parski nou pou fer enn expression of interest, kot nou pou demann bann dimoun ki fit, ki proper, pou fer aplikasion, e tou dimoun lib pou fer aplikasion, e la, nou pou fer enn assessment lor baz, lor prosedir, e nou pou relocate sa bann zanfan la, parski ena bann zanfan ki, nou finn tande a la radio, ki pe dir ki zot ti ansam, ki zot pa anvi separe, me biensir, nou pa pou fer sa. Nou pe azir dan le meyer lintere de lanfan e nou pou kontigne azir dan meyer lintere.